venturalis misal, atau enggak bagian radialis misal. Nah, jaringan sel radialis atau femoralis tersebut nggak bisa kita langsung patahin dong. Iya, kalau kita ngoperasi orang nggak bisa kita kena sama satu titik gitu. Udah kita cabut, kita operasi, kita angkat, nggak bisa. Pasti banyak beberapa sel yang mati. Iya, pasti banyak beberapa sel yang keangkat gitu. Nah, sel yang berdekatan sama sel yang bermasalah itu yang harus kamu uraikan gitu, yang harus kamu jelaskan kenapa. Nah itu kemarin pas aku ya itu permasalahan tesisku di sana kemarin gara-gara itu sih. Itu nggak akan pernah bisa selesai karena yang pas kemarin aku ngangkat masalah tes. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.